Herzlich willkommen wieder bei uns, liebe Zuschauer vom Kubik. Bonjour et bienvenue à tous pour cette nouvelle émission de Kubik. Et aujourd'hui, on va écouter quelque chose d'un peu plus rock. Heute hören wir etwas härteres. Also keine Mainstream, sondern alternatives Rock mit Hervé und die Dolls Can't. Bonjour Hervé. Bonjour, bonjour. Pourquoi les Dolls Can't? Pourquoi les Dolls Can't? On nous pose souvent cette question parce que c'est un peu un... Warum Dolls Can't? Diese Frage wird uns oft gestellt. Puppen sind manipulierbare Objekte, zu denen man sagen kann, was man möchte. Wir sind keine Puppen und unsere Fans wissen das auch. Wir machen etwas ganz anderes, Experimentelles. Also ihr seid eine richtige Gruppe ohne Grenze. Donc vous êtes vraiment un groupe sans frontières. Vous jouez entre la France et l'Allemagne, zwischen Frankreich, Benelux und auch Deutschland. In Deutschland und auch der Schweiz. Wir versuchen in ganz Europa Bühnenerfahrung zu sammeln. Aber ihr macht auch Musik ohne Grenze. Vous faites aussi de la musique sans frontières. C'est vrai. On est un peu influencé par toutes sortes de choses. Uns beeinflussen viele Dinge und wir beschränken uns auch nicht auf einen Bereich. Wir sammeln gerne vielfältige Erfahrungen. Très bien. On va voir ça en commençant avec un premier morceau qui s'appelle Kamaftut. Also, was soll das heißen? Qu'est-ce que ça veut dire? Kamaftut, ça veut dire je t'aime. Kamaftut ist Romani und heißt Ich liebe dich. Pierre-Yves hat diesen Ausdruck von einer Reise nach Tschechien mitgebracht. Et donc voilà, ça veut dire je t'aime en gitan. Très bien. On s'écoute ça? Avec plaisir. Okay, jetzt geht's los. Die Dolls Can't. Let our feet get you.
Pierre-Yves, du bist der Schlagzeuger von der Gruppe, donc tu es le batteur du groupe. Alors, pourquoi te demander à toi de venir? Tout simplement car tu es à l'origine de ce groupe. Du bist der Gründer dieser Gruppe. Oui, Gruner, pourquoi pas. Oui, je suis à l'origine du groupe. Il y a une demi-douzaine d'années de ça, donc... Vor etwa 6 Jahren wollte ich etwas Neues beginnen, nachdem ich zuvor zahlreiche Erfahrungen sammeln konnte. Aber ich wollte irgendwann etwas anderes zum Ausdruck bringen, von meinen eigenen Erfahrungen und Reisen erzählen. Dazu brauchte ich mehr Freiraum, als ich bis dahin hatte. Nachdem ich dann schon ein kleines Repertoire zusammen hatte, hatte ich Glück, Hervé, Vincent und Louis in Straßburg kennenzulernen. Alle 3 waren gute Musiker, mit denen ich gleich auf einer Wellenlänge lag. Ich habe die Chance de rencontrer à Strasbourg assez rapidement en étant arrivé à Strasbourg successivement Hervé, Vincent et Louis qui étaient tous les 3 donc de très bons musiciens, des gens avec qui il y a eu un vrai coup de cœur, beaucoup de partage justement. Et je les ai rencontrés quand ils faisaient le conservatoire de musique improvisée, de Jazz à Strasbourg. Die besuchten damals die Hochschule für Musik in Straßburg. Und so wurde unsere Band vor 4 Jahren gegründet. D'accord, 4 ans que le groupe existe. Alors, vous venez d'en parler, donc les voyages, découvertes, le partage aussi. Eure Musik spricht von euren Werten sozusagen, donc vos valeurs. Donc c'est quelque chose d'important pour vous? Nos valeurs, bien sûr. Oui. À l'image de Kamaftout, donc... Kamaftout, c'est une chanson où j'avais reçu beaucoup justement, comme disait Hervé, Kamaftout zum Beispiel entstand in einem Ferienlager einer Roma-Gemeinde in der Tschechischen Republik. Dort kamen viele Bewohner auf mich zu, um mich zu begrüßen. Alles, was ich ihnen anbieten konnte, war ein Lied. Kamaftout ist kein klassisches, langsames Liebeslied, es ist vielmehr ein Schrei aus Wut, denn diese Leute sind sehr leidenschaftlich. D'habitude, dans un slow, c'est plutôt un cri avec la rage, parce que les gitans, ils vivent les choses avec passion, toujours, donc voilà, c'est quelque chose de... Voilà, d'exacerber. Juste pour souhaiter la bienvenue, nicht nur für Willkommen sagen, oder? Non, c'est qu'il faut vivre avec. Um mit Elan durchs Leben zu gehen, muss man etwas dafür tun. Deshalb der Schrei nach Liebe. C'est pour ça qu'on le crie, ce Je t'aime. D'accord. Et maintenant, parlons un petit peu de vos albums, vos créations. Was haben Sie produzieren? Oui. Alors, on a assez rapidement, après la formation du groupe, autoproduit un album qui s'appelle Beyond the Eyelids. Wir haben direkt nach der Gründung der Band ein Album selbst produziert. Noch sind einige Exemplare übrig, aber glücklicherweise ist es fast ausverkauft. Auf www.dolscant.com findet man die nötigen Informationen und auch die Songs des Albums sind online. Plein de choses. Et là, on est exactement, c'est ce disque-ci là, donc avec notre premier EP, comme on dit. Es war unser erstes Werk, welches uns Türen öffnete, uns erlaubte zu reisen und viele Leute zu treffen. Garde-le. Merci. Et là, on vient de commencer les enregistrements du prochain album. Momentan beginnen wir mit den Aufnahmen für unser nächstes Album, das am 18. März erhältlich sein wird. Très bien. C'est quand même assez rare de voir un batteur écrire des chansons. Du als Schlagzeuger so singen zu, also de les interpréter. Du singst also deine Komposition nicht. Alors, exactement. J'ai la chance vraiment d'avoir des musiciens. Glücklicherweise sind alle Bandmitglieder hervorragende Musiker. Louis, Hervé und Vincent verstehen instinktiv, was ich ausdrücken, was ich sagen will. J'ai envie de dire, et qui arrivent à y mettre leur trip dedans. Unser Sänger beispielsweise bringt immer genau die Emotion zum Ausdruck, die ich mit dem Song rüberbringen wollte. De chanter des émotions que moi j'ai vécues et que j'ai voulu transmettre comme ça sur le papier, mais on se connaît bien, on est amis, on est proches. Wir sind zu viert, wir sind Freunde, die sich sehr nahe stehen und sich perfekt verstehen. Il va y mettre ses histoires à lui, mais il comprend aussi ce que je veux dire. Et c'est pareil pour les deux autres. Et c'est justement l'objet du prochain morceau. Donc Sister's Hand, das hast du geschrieben. Alors je propose de l'écouter tout de suite, tout simplement. Avec plaisir. Une chanson écrite pour ma sœur. Pour ta sœur. Pour ma sœur. Ok. Hören wir jetzt Sister's Hand. Dolscant.
known you since I was born, but sometimes I wonder where you come from. Your angers take shape in your sorrow. What belongs to you always comes after all. This dull half-cut Christian, remember, I've always been listening to you as a schoolboy with his teacher, and in my sister's hand you say it doesn't suffice to talk about the horizons, but we have to move forward. I sing thank you is not enough, with so many to sing that your words are full of flavor. You are the kindness bright, or how do you count? Give so much and expect so few from us. So I can raise every mountain as long as I grip my sister. Oh, I can raise every mountain as long as I grip my sister's hand. Sorry to have disappointed you. Trust me, it will never happen again. I'm happy you see there's something new in me. I do as well as I can. I do as well as I can. You travel the world, you're sweet and you're strong. All smiles in your pocket. So what do you I can raise every mountain as long as I grip my sister. Oh, I can raise every mountain as long as I grip my sisters. Oh, I can raise every mountain as long as I grip my sisters. Oh, I can raise every mountain as long as I grip my sister's hand. Sister's Hand, les Dollskant. Hervé, reisen wir noch ein bisschen zusammen. Allez, on voyage encore un petit peu maintenant. On va passer vers un autre type de voyage, non pas géographiquement, mais à l'intérieur de soi. Ein Reisen ins
Innere mit der letzte Song. Oui, tout à fait. Donc la prochaine chanson s'appelle Alice. Et Alice parle d'un voyage intérieur, ouais, on peut dire ça, effectivement, un voyage intérieur, une succession de... Das nächste Lied heißt Alice und darum geht es um eine Reise ins Innere. Dabei handelt es sich um eine Reihe von Bildern, Wunschvorstellungen, Fantasien und Träumen. Alice im Wunderland inspirierte uns zu diesem Song. Donc voilà, ça parle de tout ça, un voyage intérieur, les rêves. Ok, très bien. Ben, on va partir et c'est comme ça que va s'achever notre émission. Merci bien sûr de nous suivre régulièrement. Danke, liebe Zuschauer, immer bei uns zu sein. Dankeschön noch für die 5 Fernsehsender, TV8, Mosaik, TV Kristall, OKTV und MKN. Vielen Dank noch, bis nächstes Mal, also nächste Woche, à la semaine prochaine. Et c'est parti, les Dolls Can't. Let's walk in the desert to the moving lake. Let's bite the heart of the snake and let's make the trip. Alice, let's empty the lake with a little spoon and kiss, kiss the second mouse of the moon. Alice, let's drink to this the Roman fire. Let's make war with a rainbow flag. Let's cover you, me, the sky, the sea. Yeah. Let's fall violently in dreams. Let's be magic at this Indian womanhood, able to see with the eyes of the child. Alice, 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 be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, don't be my guide, yeah, and swallow me in your inner paradise.
it's alright. Cause you got to the map of my mind. Alice, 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 will be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, will be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, will be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, will be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, will be my guide and swallow me in your inner paradise. Alice, Alice, will be my guide and swallow me in your inner. Hey, Alice, come on, Alice, I want you to sing at your carnival store. Alice, come on, Alice, I want you to dance at your carnival store.